hi. Topa na Pasian un note hong it ahih manin na Pasian un samsiatna pen note adingin thupha in hong heisak zaw hi. Hih Pasian kammal khutbetna tawh Pasian pahtawina pia khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Hi in ah Pasian in bang hangin ah thupha hong pia hiam cih leh a hang dang tampi om lo in ah, hih lai mun ah khat na gen in ah, Topa na Pasian un note hong it ahih manin. Halleluiah. A thu dang om lo, nang hong it ngiat ahih manin Topa in ah hamsiatna khempeuh Topa in ah thupha in hong laihsak mawk hi. Tua ahih manin ah hih Balaam nuntakna sungah Balak in ah na kawm in ah Israel teeltuam mite samsiat ding a na sam kawikawi hi. Mun thum panin samsiat sawm hi. Pasian aw ngai, samsiatna kammalte ngaingai, samsiat ding kithawi in ah a kam hong hon sim in ah, a kam pan bang thute hong pulak khia mawk hiam cih leh, hih Gamlak Vakna a lian 23na sung bang na gen hiam cih leh, 19na Pasian kammal na pia ta hi ve. A zuau dingin Pasian pen mihing hi lo a, a kisik dingin mihing tapa hi lo hi. Amah in gen khin hi, a gen bangin hih lo ding ahi hiam? Amah in ci khin hi, a cih bangin tungsak lo ding ahi hiam? Halleluiah. 20na, en in, thupha piak ding thu ka ngah hi, ci mawk ahi ve. Balaam in ah maw, a Kawl lai sungah, ကောင်းချီးမင်္ဂလာပေးဖို့ကြောင့် အမိန့်ကိုရပြီ ci ve. Pasian kiang pan a အမိန့်, Pasian kiang pan a thu khun Topa in ah pia khin. En in, thupha piak ding thu ka ngah hi. Amah in thupha pia khin a, ken ka khel kik thei kei hi. Amah in Jakob mite tungah mawhna mu lo a, Israel mite tungah gamtatsiatna mu lo hi. Topa amau Pasian amaute tawh om a, kumpipa phatna awging amaute lakah om hi. Hih lai munah tha ka ngah mahmah. Israel mite tungah Pasian in bang gen khin ahi ta? Thupha piak dingin thu ka pia khin zo hi, Topa in ci hi. Tua bang tengin tunin singlamteh tungah Jesu ka zi hangin Pasian in nang tungah thupha ngah ta un ci-in ah a kammal pulak khin zo hi. Halleluiah. A piaksa, a gensa kammal bangin ah Pasian pen mihing banga mutpu a sem hi lo a ci ve. A kisik dingin ah a lungsim a khel zualzual in ah zawng zong hi lo hi, mihing zong hi lo hi. Amah in gen khin hi, a gen bangin tangtungsak ding hi. Kamciam a pel ngei lo i Pasian khutbetna Pasian pia lai ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in nang tungah thupha piak ding gen khin ahih manin a gen bangin a umte tungah tangtung ding hi ta hi. Amen. Israel mite en lehang a phunphun a ciakciakte hi. Pasian a lang dodote hi. Tui om lohna mun a tun ciangin ah tui duhdang takin Moses mawhsak zel, Pasian langpan zel. Nek ding nei lo, sa duh ci zel, tui duh ci zel, a tuamtuam phunphun ciakciak napi in Pasian in amau mite ahih ciangin ah bang ci mawk ahi ta? Amah in Jakob mite tungah mawhna mu lo a ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin mite muhdan le Pasian muhdan kibang lo hi. Mite muhna, amau le amau kimuhna, Pasian a langpanpante, ahih kei leh a phunphunte, a ciakciakte, a makaite, a mawhsaksakte, mi mitmuhna mawhsak huai napi in Pasian in ah tua Israel mite tung bang na ci ta? Amaute tungah mawhna mu lo a, Israel mite tungah gamtatsiatna mu lo hi. Tua bang tekin singlamteh tungah Jesu ka zi in i siatna, i gitlohna, i mawhna teng puakhia in a sisan tawh sawp siangin eite thuman puanpi tawh hong tuam ciang, nang le kei hong et ciang Topa in ah na tungah mawhna mu nawn lo a, gamtatsiatna mu nawn lo. Bang hang? A gamtasiapa singlamteh tung si khin a, han sungah Jesu tawh kivui khin. Tunin nang pen Pasian mai-ah kawkbang lo a, Pasian mai-ah mawhna a mu nawn lo, Pasian a gamtasiatna ciamteh nawn lo a, Pasian maisak kingkeng mi siangtho le midikte hi hang. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen nang le nang tua dan na kimuh kul ta hi ve. Amen. Hong zui ve leh, Jesu ka zi hangin Topa in kei hong et ciang mawhnate mu nawn loin gamtatsiatnate le thupalsatnate mu nawn lo hi. A midik le a mi siangtho, khatvei zong a khial ngei lo, a midikin hong mu hi. A um teng khut beng a Pasian pia ding. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen thuman thutak hi in ah, leitung ngeina le leitung i mite muhna tawh kibang lo. Tuni in ah Pasian muh banga na muh ciang i Topa lungdam. Topa gen banga na up ciang i Topa lungdam. Tua ciangah Pasian a mite it lua ahih manin, tua amau tungah hamsiatna khempeuh Topa in ah thupha in heisak hi. Thupha piak dingin Topa kiciam in ah, a kamciamna tawh a pulakkhiat kammalte kuaman khel theih nawn lo ding ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Tuni in na hoih lohna in khaktan thei kei, na gitlohna in khaktan thei kei. Pasian gen banga um a na pulak nak leh Pasian kammalte na nuntakna sungah a gen bangin a neng a tawng kipanin ah hong tangtung ding ahi hi. Ken ka khel thei kei hi. Samsiatna tawh ka khel thei kei hi, ci mawk ahi ve. 22na, Pasian in Egypt panin amaute paikhiatpih a, amaute in gamsial tha bang hatna nei uh hi. 23na, hong zui a leh, bang hang hiam cih leh, Jacob mite a kibum nading om lo a, Israel mite langkhatah kuaman aisan zo lo ding hi. Tu-in Israelte tawh kisai-in Pasian sepna en un kici ding hi. Bum le kaute kipanin ah khuamial nasepna, khuamial i vangliatnate, dawi aite hi ta leh, aisannate hi ta leh, Pasian bang ci ta? Bang hang hiam cih leh, Jacob mite a kibum nading, a Kawl lai-ah, kuamah in amaute bum zo lo ding hi. Israel mite langkhatah kuaman aisan zo lo ding hi. Tuni-in pawlkhatte in ah thunget hong kitenpih in ah bang gen hiam cih leh, Siapa, thu ngetpih un. Hiah ka meltheihte ahih kei leh, ka pu lamte ahih kei leh hong bumbum in ah, hong bawl siasia in ah, thu ngetsak in, ci-a pawlkhat in ah hong gen ngei om hi. Tuni-in tua banga a sangkha na om leh zong tuni-in siangtakin hong gen nuam ing. Pasian ta suak a, a sisan tawh hong sawpkhiat nungsang, Pasian ta na hih nak leh, Pasian mi na hih khit nungsang, na langah kuamah pang zo lo ding Topa'n ci hi. Amen. Dawi kaute in hong bum zo nawn lo ding hi. Khut beng a Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Amen. Hih pen a piang ngei thu khat tuni-in ah, thu um mi khat Kawl lamah a thetlan siapa khat in ah, amah bel thu um mi lam thei lo e. Khat in ah va cial in ah, hih pa hong bumsak in, ci-in ah, hih auhlan tawh bum dinga tua dawi, ei lam dan i dawi kung pupi suak ve mah siampipa kiangah va pai in ah, tua leh tua siapa'n deihtakah bum sawm in ah, ama pilna khempeuh tawh a bum sawm ahih leh, a tawp a thakhat thu a, a tawpna a kammal a lawh hamsiatna, samsiatna a pulak khit phet a, a tawp a puk in ah, a kam pan sisan lokhia mawk ahi ve. Tua leh tua pan thei lian ahi ve. Tua a bumsakpa, "Eh, hih bum dingah nong genpa kua hiam?" ci ahi ve. "Aw, amah pen tua hi, tua hi. Amah pen a nungta Pasian a bia Khristian ahi hiam?" ci. "Hi mah," ci leh, "Bang hang hong gen lo na hi hiam? Hih Khristian taktakte kibum thei lo hi," ci mawk ahi dawi siapa'n. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah dawi lut ding khawng ahih kei leh, dawi bawlsiat ding khawng ahih kei leh, siapa thu ngen khaninte ka liangko tawh hong tuangtuang kei vua cicite pawl tuni-in ah thei ta un. Amen. Khanin peuhmah na tung tuang thei lo hi. Amen. Tuang ning ci dan nang muh phet a meidel a tai, a lau a taikhia hi ve. Halleluiah. Bang hang? Thuciamna singkuang a kikoihna mun sungah tua amau koih, Philistine khut sungah tun ciang amau koi ah na koih hiam cih leh, amau gamah a minthang mahmah a biakinn sungah tua thuciam singkuang koih kha uh ahi ve. Hi in ah amau pasian milim honkhat a kitung nena hi in ah, tua lai-ah koih in ah zingsang a tho ciang a va et uh leh thuciam singkuang mai-ah tuni-in tua a pasian teng khempeuh puk zihziah, a nak kitan tawh, a bil kitan tawh, khut kitan tawh, a khe kitan tawh, operation kibawl ding tawh bang tawh, a vekpi-in na puk nena hi in ah lamdang sa uh hi. Tuni-in kei upna, tua thuciam singkuang pen Topa ompihna hi a, tua thuciam singkuang pen mundang om nawn lo in tuni-in na sungah hong om ta hi ve. Halleluiah. Thuciam singkuang na puakpuakna munah dawite teng thei buang lo ve. Amen. Teng thei cih tadah a lau a tai kek mang ni ve. Amen. Tua Jacob ah tuni-in um ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni-in na nungah hong zuizui pen dawi kaute hi lo a, Pasian hoihna le hehpihna in khantawn hong zui ding ci hi ve. Amen. Tua ahih manin ah Pasian mite langah ci hi ve, kibum nading om lo a, Israel mi ahi tuni eite zong kha sungah Jesu Khazih hang Israel mite hi hang. Ci le sa tawh kinai kei kha mah ni. Ahi zongin ah Paul in bang na gen ahi ta? Vun atna a zangte pen puatham pumpi tawh kizui a, amau pen ci le sa tawh kizui in ah Israel mite, Jew te hi a. Ahi zongin a taktak Jew minam sitte kuate hiam cih leh lungtang vun atna a nei Jesu gumpa na pa a sangte pen Abraham suan le khak taktakte ci zaw lai ve. Amen. Tua ahih manin ah ei Pasian mi Israel mite langkhat ah aisatna le bumnate in ah na sem thei lo ding a, hong samsiatte samsiatna ngah zaw kan lai ding hi. Tua zah tan um ding hi hang. Pasian muhna man bangci mu lai ta, a neu 24na. En un, hua mite humpinelkai bangin thoto a, ci hi ve. Nang le nang zawh ngeu banga ngiau ngiau ci-a na kimu hang, Topa'n humpinelkai hong mu hi ve. Amen. Paunak 28 a neu 1 bang ci ta? Thuman lo mite ahih leh kuama delh lo san tai ding a, ci hi ve. Ahi zongin ah midikte ahih leh humpinelkai bangin hangsan ding hi, Topa kammal in ci hi ve. Amen. Tua ahih manin ah Satan pen humpinelkai bang a kineih bek hi in ah, a humpinelkai pen ei hi zaw hi ve. A kineihte tuni-in lehhawk kik ding hi ve. Amen. Tua hi Tuikhiang paina lama a pai ngeiten thei ni in ah, tua mun khat ah suangpi khat pen lawmta khat a khualzin, a lawmpan khem sawm in ah, tua suang pen lawng in ah, tua ciang a lei tawh a liak ahi ve. Liak kei. Tua ciang lawmpa kiangah, "E lawm, hih suangpi khum ve, lamdang ve aw," ci, liak kei ci ve. Tua le khat pan zong um pian ahih ciangah a liak leh na khum lo e. Ahi man zong leh khem lo ci. "E, khum takpi maw ve," ci, a khem man leh up kik, liak kei le lo ci. Lawmpan deihtak a khum man na liak kei, na tawp kei ci. "E, na gen man khum takpi maw ve," ci le hua pan um in liak kik ci zen. Tua ciang Satan in pen hong khem sawm, hong khem sawm teh en na leh khem kik ding a. Amah pen a tu hi zaw in ah, ei pen humpinelkai taktakte hi hang. Amen. En un, hua mite, Topa'n hih mite hong ci ziahziah ta hi ve. Maw, nang le nang thanem kisa kha phial ni teh. Huih mut ciangin a puk ding a, ngalvang bang a, maw taw, thanem kisa kha ding hi teh. Ahi zong Pasian muhna nang pen bang na hi ta? Humpinelkai bangin kangto hi. A an a nek mateng, amaute si a dawn mateng lumsuk lo ding hi, a ci hi. Tuni-in ah humpinelkai teng Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Khatvei mahmah practice leng ut veng aw. Amen. Tomcil khan ding pak dih vo. Tuni-in pawlkhatte i lungsim ah launa, ahih kei leh lunghimawhna, ahih kei leh patauhna ci a kipanin ah innkuan sung buaina tuamtuamte in ah hong nawngkaisak in ah, humpinelkai bang hong hawk, hong lau thawngsak i galpang dona, sum le pai lam giautauna, natna lamah launa, sih ding launa, natna gilote min zak ciang launa cih tuamtuamte hong hawk kha ding hi. Tuni-in ah upna tawh hawkkhia ding hi hang. Hih pen prophetic action in ah upna tawh hawkkhia ding. Humpinelkaite hawk banga hawk ding. Amen. Amen. A sanin ah khatvei hawk phot ding. Khat, nih, thum ci lel leh humpinelkai thaneih zah tawh diktak a awngkhia ding. Na kulhpite cim ding hi. Launa teng veng ding hi. Leibatnate tuisuah ding hi. Amen. Hangsan ding hi hang. Bang hang? Midik i cih pen Pasian mai-ah mawh bang lo, Topa'n a mawhna mu lo, a gitlohnate mu nawn lo a, midik cih na kitel ciang hangsan na hi ven. Amen. Ok, humpinelkai bangci hawk hiam cih tu zingsang in khatvei nasiatakin i hihna taktak upna tawh, nuinena sa awng lo ding maw, hangsan khamuanna tawh awng ding. Ok. Ready? One, two, three. Wow! Amen, amen, hallelujah. Tun a taktak tua pen a testing maw. Tun a taktak hi ta ding. Tun a khat le khat nih ta na kimaingat un la maw. Nung le mai hi pah le nung le mai. Ok. A lemdan a ci zaw mai ni. Nih ta na kimaingat un la. Pawlkhatte thum zong ngah lel maw, a mi ni cin keu leh. Tuni-in na mai-ah hong en pen na galpa Satan banga ngaihsun inla. Satan mah hi lo mah, a hiang Satan bangin a ngaihsun inla. Hong nawngkaisak leiba thangba, natna gilote, launate, mailam ah patauhna tuamtuamte, citizen tu dong bang kisam nai lo cia, khutmek, khutmek hong a mek khin hong kisam nai lo launate tuni-in hawksan ding hi hang. Amen. Zawnnate tuni-in upna tawh hawksan ding. Amaute a meikhup in a tai keng mang ding hi. Amen. Thum veivei awng zia ding. Khat, nih, thum. Wow! Khatvei lai. Khat, nih, thum. A tawpna ding khatvei lai. Wow! Khut beng ziahziah. Halleluiah. Na tu kik vua le, lungdam e le. Na zi tunga na hansawmna teng tun vengmang ta hi. Na pasal na tainopna teng vengmang ta hi. Na hawmthawhna teng vengmang ta hi. Hih pen Topa hong muhna hi mawk ahi ve. Humpinelkai khangno ci lai maw. Humpinelkai no bangin ci mawk ahi ve. Eite Pasian muhna. Tua ciangah Pasian in ah Israel mite thupha a piak vanglak ciang Balaam in ah Pasian kammal na ngaihna, hihte Topa in ah it ka hih manin amaute samsiatna khempeuh thupha in ka heisak hi, Topa in ci hi. Amen. Tua ciang Pasian in eite singlamteh tungah a tapa neihsun hong piakna, hamsiatna pan hong tatkhiatna, hell pan hong tatkhiatna a hang pen a bulpi ah hong it luatna cih a masa in ah i tel ding ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang ah Pasian i thupha hong piak zia a tuamtuam thute nungin hong kawl ah Zangkong siapa in thu hong zang in ah, a matame, mathem tawh kaung ji ci a, a matame kaung ji, i lamet loh mah tawh, i lamet ngam loh thuphate i ngah zia thu hong gen ah tampi tak tha kingah hi. Lai Siangtho sungah Pasian mite tungah Pasian thupha a piak ciangah nam tuamtuamin Topa in thupha na pia. Hi in tua ciang den ah zingsang i sim Lai Siangtho bang na gen hiam cih leh, amaute hauh theih nading ci, note hauh theih nadingin vangliatna kong pia hi ci maw. The power to get wealth ci-in ah, note na hauh theih nadingun vangliatna kong pia hi, Topa in ci mawk ahi ve. Tua vangliatnate sungah a masa penpen a bulpi, a thupha, a thupi pen bang hiam cih leh, the power of confession and the power of right believing cih thu ahi ve. Upna man le pulak khiatna. Thupha pen a lom ah vantung pan hong kia hi lo-in ah, a Jesu Khazih tawh hong kipia khawm ahi ve. Amen. A Jesu sungah hong kipia khin. Tua dingin ah Efesa a lian 1-na sim masa ni. Efesa a lian 1-na. A neu 4-na. Hih Zolai sungah 3-na le 4-na sungah om maw. Simkhawm ni le. Khrist tawh eite i kipawlna hangin vantung gam panin kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin, eite Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni. Amen. Hih thum sungah om maw. A Kawl lai ah bang na gen hiam cih leh, a 4-na, ဤကမ္ဘာမတည်မရှိမီ ငါတို့ကို ခရစ်တော်၌ ရွေးကောက်တော်မူသည်နှင့်အညီ leipian ma peka Jesu Khazih sungah eite hong sam a hong teelkholhna tawh kizui-in ci ve. ကောင်းကင်ဘုံနှင့်ဆိုင်သော အရာတို့၌ ခပ်သိမ်းသော ဓမ္မမင်္ဂလာတို့ကို ခရစ်တော်အားဖြင့် ငါတို့အား ပေးသနားတော်မူသော ci maw. Vantung tawh kisai hi ta leh, tua ciang thupha a namkim khempeuh Jesu Khazih tungtawnin hong pia i biak Pasian in ah minthanna tang tawntung ta hen ci ve. Amen. Tua ciang ဓမ္မမင်္ဂလာအားလုံး ci-in ah thupha namkim khempeuh a Jesu Khazih tawh hong kipia khawm khin a. Tuni-in tuate kuate tungah tangtung ai ta? Tuni-in ah upna man le tuni-in ah pulakna tawh a sangte tungah a tung ai ve. Amen. Gupkhiatna zong tua bangmah hi. Roma lian 10 a neu 9 sung bang ci ta? Na kam tawh Jesu pen Topa hi cih pulakin ci ve. Pasian in amah sihna panin thokiksak zo hi cih na up leh gupkhiatna na ngah ding hi. Topa hong piak khong khempeuh i sanzia pen tua hi. Amen. I kam tawh Pasian kammal pulak, i lungtang sungah um. Tua hileh na pulak pen thakhat thu a gupkhiatna i ngah mah bangin a dang cidamna zong i kam pan pulak, i lungtang sungah Jesu Khrist liamma hang dam zo taktak cih pen upna tawh i pulak leh i pulak bangah a hun ciang hong tangtung hi. Tua ahih manin hih thu tawh kisai-in ah lungdam ka ko mahmahna khat ah, Hiah full pawlpi ka tun ciangah siapate i thugenna sung mah paninah a bukim gupkhiatna thute kiza in, tua sung mah paninah hih thute zanah Jesu a ei pen zawnna pan suakta khin zo, Pasian anga mihaute, midikte, misiangthote cih tel cianginah upna tawh kalsuaninah, upna tawh pulak khenah, tentanpi-ah thugenna humsel ah zong hun zang, Pasian nasep kipat cil zong hihte mah pulak ziahziahnah, humsel khawng zong pulak inah thu kigen hi. Jesu a mihaute, diktaka tawlpaw lengah pulak, ciah cianga bus sap ding ni lo khe tawh ciah hi lelei. Practical khol lo hi. Ahi zong tuninah i pulak thute tun ong tangtung toto ta. A gah Topan ong nesak ta hi. Halleluiah. I nuntakna Topanah damdamin ong lamsanginah theih loh kalah Topan sangpi ang tunpih mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua ciah tuninah i nuntakna sungah hih Pasian singlamteh tungah ong sepsaksa thute muanga a um mite tungah Pasian a lungkim hi mawk ahi ve. Tua ciah Zawhang 3na a neu 2na sungah bang ci ta? Kong it ka lawmte aw ci hi maw. Na lungsimin nop a sak mah bangin, teni sei na lungdi kaung za ta ke duh. Na lungsimin thupha a ngah bangin, na lungsim a hoih mah bangin ci hi maw. A dang na khempeuh ah cidama na hauh nading zong thu kong ngetsak hi cinah Pasian kammal ah na om. Tua cianga tunin tua thupha khempeuh hong luanna pen a zungpi i upna i sunglam pan hong kipan masa hi a, a pualamah i zawnna pen buaihuai lo hi. I buainapi penah i lungsim, i ngaihsutna, i upna a zawngkhal ciangah tua pen buaina hi ve. Tuninah Pasian inah Piancil sungah bangci banga a hoih mahmah leitung hong bawlkhia hiam? A bawlcil ah pen bangci ta? Pasian in a kipatcilin van le lei a piangsak hi. Lei inah bangci na makhatah lim le mel nei lo. Tua cianah kawhawm thawlpi hi ci mawk ahi ve. Tua pen Piancil leitang i omzia. Eite zong i nuntakna sungah Piancil nuntakna panah a khangkhiate hi hanga, i mel i sign leng zong lim le mel mahmah pua lo. Laisak bang hi thingtheng thilthial lim le mel nei lo. I bank account zong hawm, a hawm thawlpi. Tampi kiguang dei napi in, i inn sung inn mang gol dei napi i sungah hawm thawl. Buhcim le ngatam vat zia matawng. Hakim lianga linena za i vat vat te pawl. I nuten khem lai, ha na pak nop le gatam tampipi ne. Gatam tampi na leng i ha pak ci nang kikhem inah. I nuntakna Piancil leitang tawh kibang. Ahi zong tua a kawhawm thawlpi bangmah om lo leitang tungah Topa inah bangci bang hoihna piangsak hiam cih leh, a lungsim tawngah ama pilna tawh ngaihsutna, a muhkhol thute, a up thute, a gelna thute a kam paninah pulakkhia hi. A sung bekah koih lo hi. A lungsim panin piang ta hen cih lungsim bek hi lo inah, a kam mah panin a sunga om thute a pulakkhiat ciang, let there be light, khuavak piang ta hen. Van le lei piang ta hen, ahih kei leh tui sunga ngasate piang ta hen, vana leng savate piang ta hen ci-a thu a piak cianginah leng na nai pah lel hi. Bangmah a om lo dinmun paninah nuntak nading a nuam mahmah leitang, Pasian hoihna tawh a kidim hong piang hi. Tunin i nuntakna sungah zong ngaihsun lehang, hih ciang i tunna sungah i kha thu lamah thupha i sanna pen thupi mahmah hi. Amen. Hong lamsang pen lungdamna thu mah hi. Nidang tuma kum 100, kum 200 lai-inah, sangmang teng pai lai-inah ei Zomite amau ciaptehna, hihte pen ganhing maw, mihing maw cih a kikhen ding a hamsa zah khopin i nuntakna tualniam hi. Sia Thawng Kim in laipai khat zong nei lote, an nek zia thei lote, puan nangawn a silh thei lote ci-a la bang hong kiphuah liangte hi hang. Nunglam inah siamah nen gen ngei inah, hih lama Mikang tua missionary te i tute tate a Zopau thei lai pawlkhat zong om inah, tuate kiang kidong inah, Zogam nong pai laitak unah bang hamsa sa pen na hi uh hiam ci a dot cianah, a dang zong tampi hamsa i zanah, ina om tua ei mipa inah amau i pawngmo atna temta pen a khutcin khawng atsak inah, a khe khawng tua cin a tanna pen tua pen na sa penpen uh, hamsa sa penpen uh ci. En a nin teng kiat gawp inah tua tua lawmten zingsang cia breakfast khawng na ne lai cianga. En la thei sa lo, awlmawh hiau lo maw. Ei pawl vok tawh, ui tawh, mihing tawh, kuang khawng kitangkhawm te pawl le ciang maw. Phamawh vel lo. Satpiang kipuak hong moksa inah phuan cilphul lian nga moksa a ne baubau te hi lai hiang. Tolhpek khawng, leng khawng i neih pen nasia kisa mahmah inah. Pawlkhat bang khuatate ah mawtaw pai leh hausate in a mengthoh liangin ah, hih mawtaw pei khap kuaman sik kha lo ding hi zen ahi ve. I khua mawtaw hong pai ngei cih teci ding a maw. Tua zah khop ah i nuntakna tualniam, lokho, a yang i khawh zah kikham lo. Lokhote pen Shan gam lamahte a leitang hoih ngiat in ah a cin bangbang uh piang. Mi bang cing le zong a piang phial ding zah khop ah leitang hoih. Ei a pen lo i khawh le kum khat kum nih in ah, a kum kik ciang mun khat lo hal zel, singkung teng phuk in ah a thak phuan zel ci-in ah i nasep dan kitawl mahmah. A zang ka ngaihsut ciang tua bang dinmun panin ah en Topa a zong hi lo in ah, i Topa in ah eite hong it mahmah ahih manin eite a zong dingah ama nasemte hong sawl ngiat ahi ve. Halleluiah. Khut bengna Pasian pia ding hi hang. Amen. Tua lungdamna thu hong tun a kipanin damdam damdam in ah i gam hong kikhel in Topa in i minamte hong lamsang in ah leitung gambup ah hong thehthang in ah ama hoihna kilangsak dingah Pasian in ei teng zong hih lai munah hong tunna Pasian hong itna hang bek mah hi. Amen. Tunin zong a hawmthawl bangmah lim le mel a nei lo na mailamah na nuntak ziate tunin Pasian kammal um inla pulak inla Pasian hauhnate pulak hian. Na pulak kammal bangin a hun tun ciang hong tangtung dingah thupha hong dimlet ding hi. Amen. Tua ahih manin ah a pualamah i zawn buaina hi lo zongin ah i lungsim ngaihsutna i zawn pen tunin i laih kul ta hi. Upna man Pasian kammal i laih kul ta hi. Makai 12 sung pan sawmte in ah a muhna tungtawn thu khen kha uh hi. A mite liatna tung kinga kha uh hi. A galte thahatna tung kinga kha uh hi. Amau lamah kiteh kha uh hi. Amau mangngilh pen amau lamah Pasian pang cih pen mangngilh kha in ah tua lai munah lungkia in ah zo kei ni, Siangpau le umkang piangkiak cihte pawl mah hong hih to ciangin ah a um lo piangkiak a ci teng pen mukha bekin ah nekha lo gamlakah kum 40 vak thap in ah simang uh hi. A zong kuate in thupha ngah hiam? A pil tuam zaw lote hi kei, a siam masate hi masa kei. Pasian gen bangbanga amen, yes, amen ci-a a um ngam Joshua le Caleb khangthakte in ah thupha ngah lel ahi ve. Amen. A vekpi a tun zong kibang lel hi. A minam zong kibang mah, a nek uh zong kibang mah. Zingsangah a kia mana mah a ne teng mah uh hi. A pil tuam a hai tuam kuam tuam a kibang vive hi napi in, a zong Joshua le Caleb in ah mite muhna tawh thu khensat lo a, mite muhna kim le pam thu tawh khensat lo a, galte bangzah lian cih tung kinga lo a, Pasian i kamciam tung kinga a, Topa in hong piaksa ahih manin kuaman khaktan zo lo ding hi. Va pai in ah tua gam va la ding hi hang ci-a upna tawh a paukhiat lian ciang vantung panin amen kipia pai ve. Halleluiah. Vantungah lungdam hi. Amen. Tua ciang Pasian bang ci ta? Caleb in ah lungsim lamdang nei ci mawk ahi ve. Lungsim lamdang nei cih bangte a guai? Mite mitmuh zia bek thu khen lo a, mite mitmuh ah kei pen kilawm keng, kicing keng, gina keng, dik keng, thupha ngah ding kilawm keng. A zong Pasian muh banga kei pen Jesu sianga midik hing, mi siangtho hing, Pasian ta hing, thupha kei bang ngah dinga kilawmpa hing, Pasian gamluahza a tapa hing ci-a Pasian kammal banga um ngama, nang le nang zong mawhbaang nawn lo, mi siangtho a na up ciang, na pulak ciang vantungah hong sepsakpa lungdam ahi ve. Tua ciang upna lo tawh Pasian kilungdamsak thei lo. Joshua, Caleb in ah Topa ei lamah pang peuh le i langah kuamah pang zo lo ding hi. Va pai in ah va la ding hi hang. Galte a liat hang phamawh kei, i Topa ei lamah ompa lianzaw. Amen. I pu Abraham tung a piaksa ahih manin va pai in ah va la ding hi hang. Topa hong piaksa hi, ei a hi. Amen. A khut sung tung nai kei, a gam sung tung nai kei, bawng le khuaizu luanna sikha nai kei, ahi hang Topa in hong pia khin hi ci upna tawh a pulakna, right believing, right confession tungah Topa lungdam a, Topa in ah lungsim lamdang nei in ci ve. Ka lung ka nung limphatak hong zui ahih manin a khe tawh a sikna tua gam ama suan le khakte, a tu tate ka pia ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni hong kipia khin gegu hi napi in, en ei thalawhna tawh, ei pilna le ei siamna tawh ngah sawm keng. Tua hi lo ding hang a, tuni in ah singlamteh tungah Jesu in ah kei tangin ah zawnkhalna thuak khin ahih manin Jesu hang a mihaupi hi ta ing ci-a na upna tung Topa lungdam ahi ve. Halleluiah. Tua na upna le na pulakna tungtawnin Topa thu teng hei ding a, zawi tampi pan ama thuphate hong luangsak ding hi. Nung lama, Phakan lama unau nih, numei nih thu. Amau pen a tha bualpia, a thau bibia pianin a mel zong lawmte pau le kipia lo khol lo maw. Lasiam mel pian pawl hinah. Ahi zongah a nunah zingsang a thawh ding ciang ua, amau pen zingsang na tho huak lai. Siapa cih le uisang le thadah thawh lai cianga tho memeng khol lo inah. Zingsang a thawh simah a nun bang ci ta hiam cih leh, "Ei, ta thi ka daw dih, tha cia, tha cia," ci-a. A tai nangawn pen thupha piakna tawh tai ve. Amen. Ta thi ka daw dih, tha cia, tha cia, ni pen thu ni pen tha cia, dima breakfast sin nin shi de cia. Tua dan a zingsang simah a tai nangawn pen thupha tawh tai ve. Tua le a unau nih vua pasal a nei uh ciang, tua amau Kachin gam lama chauh lawban maw, suang a bawl, suang bawlna tawh mihau ninah tenpih hiau mawk inah. Unau nite lamdang sai ve. Tua ciang amau a piantak ciangah phawk kik pan ahi ve. Aw, ka nuntakna sungah ka mel uh midang zah a hoih luai khol lo. Ahi zongah ka ngaihsut ciangah ka nu inah zingsang a thawh sim inah hong phot ciang inah, "Ta thi ka daw dih, tha cia, tha cia," cia hong gen pen tun a tangtung takpi ci mawk ahi ve. Amen. Tunin i tate khawng, no, no, siang banga, ui kem, ui em banga ci lo ding hi ve, hallelujah. Ui em giap go banga peuh ci mawk lo ding. A to ma cia de gawng ni ci mawk lo ding na. Tunin, "Ei, mipilte tho ta vo, milianpite tho ta vo," cia i tate mailam pen tunin nu le pate kam sung om ahi ve. Tua ciang la Sia Pau Lian Mung i thugenna khat ka ngaih leh, Lai Siangtho sungah ci ve, nu le pate na tate ding antang kei a thungen cih peuhmah mu ngei keng ci ve. A ngah nai lo thungen bel om, hana bel om. Ahi hanga a tanu a tapa ta ding antang kei a thungen bel mu keng ci ve. Ahi hanga Pasian in nu le pa tungah bang thupha pia hiam cih leh, nu le pate tung pana thupha sanzia pen Topa na antanna le kahna dong nei lo zongah, amau sung pana a upna banga, Pasian lahna banga, a tate tung khut nga a, a kam pan upna tawh kamsanna tawh thupha a piakna bangin a tate thupha ngaih ci mawk ahi ve. Amen. Tua vangliatna pen nu le pa tung kipia takpi mah ahi ve. Amen. Tua ciang hiah, Abraham hi ta leh, Jakob te, Isaac te ta leh, amau i a tate thupha piak cianga a lutung khut nga inah, amau kam pana a gen banga amau tungah tangtung mawk ahi ve. Tua hi men tuninah i upna man thupi a, i kam panin i pulakna tungtawninah i mabante ah i pulakna thute, Jesu sepsa thute hong kicingsuk ding ahi hi. Amen. Tua ciangah Pasian inah thupha hong piak ciangah bangci bang pia hiam cih leh, a nihna, tena pen right believing le right confession inah, a nihna bangci thupha hong pia, the power of wisdom ci-inah, Pasian inah hong piaksa thuphate i muhkhiat zia ding, i lak zia ding pen Topa inah pilna thupha hong pia hi ve. Maw, van pana a lom ah hong kia hi lo inah, i sepna, i bawlna khempeuh ah Pasian kiang pan hong pai wisdom cih Topa in thupha hong pia. Pilna i cihkhiatna bang hiam cih leh, tampi om khan ciang ahi zongah, Kawlte inah, မှန်ကန်သောအရာကို မှန်ကန်သောအချိန်မှာ မှန်ကန်စွာ လုပ်ဆောင်တတ်ခြင်း ci hi maw. Tua ciang pau lam bang hi leh pen bel gentehna inah, ပြောသင့်သောစကား, pau ding a kilawm thute, maw taw, pau ding a kilawm hunin a kilawm banga pau theih, gen theihna pen pilna na hi se ve. Thutang i cin i gen thu pen thupi mahmah napi in, i gen dan man kei henla, i genna hun le i genna mun zong na man kei leh khatvei lem lo hi ve. Tua ciangah pilna cih pen Pasian kiang pana pilna pen sang pan kisin thei lo. Mite hilh theih zong hi lo. Ahi zongah cimna i cih Pasian kiang pana hong pai a na hi ve. Amen. Tua ciang Lai Siangtho sungah i et ciangah Joseph nuntakna sungah Pasian in mang pia, ama gelna om. Pasian in a mang sungah a vision ah thupha pia khin, milianpi a suah ding lam lak khin, ama mai a ute a biak ding lam lak khin, ni le kha aksite a nupa nangawn inah ama mai kuna zahtakna a piakna, ahih kei leh leitung bup ah makai ding a suahna thu a vision ah Topa in pia khin. Ahi hang ama khut sungah tung nai lo. A vision ngah khit leh a tuah thute pen kilumlet mang lai ve. Ahi na leh a vision ngah kipan pulak, a pulak a kipat leh muhdahna thuak sawnsawn lai. A uten haza na mudah na bawlsia, dum sungah khia, sila kizuak, a tawpna thong sung tungsuk. A mang tawh kilumlet mahmah hi. Ahi zonginah Pasian in hun a sak cianginah Topa inah pilna thupha na pia hi. Siamna a tuamnuam Topa in thupha na pia hi. A lompi a, a khut pana zan kai a, a kaito lo inah Topa in a lapsangna pen bang tawh hi ta? Pasian kiang pana pilna tawh Topa inah a sangna lam na kahtosak ahi ve. Amen. Te thong sungah a masa kumpipa nasem mi nih ulian mang nih a dia mangkhia. A khiat banga piang lian. Hong mangngilh ken maw, lawmte na mangngilh. A tawpna kumpipan mang man leuleu. A mang pen kuaman khia thei lo. An bang ci ta, sapanan pen bang ci ta. Buhvui, a nang mahmah sagih mu masa, a hoih mahmah maw. A nihna ciangah a nang mahmah sagih hong pokhia inah, tua sagihte inah a masa sagih pen nawmvalin a yang bangmah kilamdanna om tuan lo. A zan khatna. A zan nihna ciangah bawngthau sagih Nalgun sung panah hong paikhia. Tua le a sawt lo ah a gawng gepgap sagih mah hong paikhia leuleu. Pawlkhatte dana an tampi ne pen a thau thei lote pawl, gawng gep. Bangzah thun ta le thau thei lo. Pawlkhatte hui bek a dik nangawn a thau pawlkhat om inah. Tua a thau, a gawng sagihte inah, a thau sagih pen nawmval inah, bangmah kilamdanna om tuan lo hi ve. Tua ciah zingzang ai banga le ci lawmpa lungkham kei ta. Hih mang pen a lungsim a kitok kei ta hi ve. Tua ciah Pasian kiang pana hong pai mangte, Pasian kiang pana pai sawlnate, Pasian kiang pana hong pai lamlahnate hi leh mang pahpah lo hi. Khatvei a mang ding tawh kibang napi in thu ngen leh hong kuang kik leuleu hi ve. Tuate limtak ciamteh ding kidawm. Amen. Tua pen thu maimai hi lo maw. Pasian kiang pana hong paite. Ci le sa ut tawmnate lel hi le bel, kauhyu-mi banga, lopa kuang banga kuang sesu pai in a yanga mang vat kik, mit vat kik ahi ve. A yang Pasian kiang pana hong paite hi leh i ngaihsutna kilo lo, kilo lo, bei thei mahmah lo. Khatvei a bei tawh kibat hanga i sung pana tho kik zel. Tua pen Pasian kiang pana lamlahnate hi ve. Tua cianga hih Joseph nuntakna sungah zong Pasian i, tua Joseph i talent ciang hih kumpipa i mang zong pen mang thei lo. A lungsim a kilo kei, zingsang thawh ciang hih pen mang maimai kei inah ci. A mipil teng kaikhawm inah, advisor teng, PhD thuap thum thuap nga a ngah teng khempeuh kaikhawm inah a mang gen. A khiatna na gen thei kei uh leh no teng hong vat maimang ding hi cih ciangah kuaman thei lo. Kumpipa inah kal khat hun pia, ka mang khiatna gen ding ci. Amah zong Google pana, ya an sang cia kipan te bu atna khawng tawh kisai sin kei, agriculture cih khawng. Ka cia pawlkhat in a fat cow, thin cow cih khawng, bawngthau, bawnggawng, bang hangin gawng hiam, bang hang thau hiam, a khiatna bang hiam. Google a pen a thaute pen an tampi a nek man a thau hi ci le lai ven. A gawngte pen hut vei hi man a gawng hi le li ci le. A khiatna ding mahmah om thei lo. A taktak a bel hih lai munah Pasian inah khak kei leh amau zong bel amau theihna ciang khat tawh a khiatna ding om thei ding ahi ve. A yanga Topa inah nang thupha hong piak nop ciang mite ngaihsutna sungah amau i pilnate, amau i muhtheih na khaktanin, halleluiah, Pasian i channel khat special a na pia ahi ve Joseph kiangah. A mang khiat theihna maw. Lawmpa inah thu a nget leh sa sung a mu pah lian ahi cianga tua a mang teng lawmpa in kumpipa mai-ah kikhia ta. Tua le kumpipa in lamdang sa. Hih Hebru mipa hih zah pil ai banga le ci lamdang sa. Tua pen a khiatna gen khin. Topa aw, kum Pasian inah nang tungah na gama a piang ding thute pen hong hilhkhol ahih maninah, maw taw, Topa nang it inah gam sungah a piang ding thute hong hilhkhol hi. Bawngthau sagih a khiatna inah na gamah hauhna kum sagih hi ding hi. Bawnggawng sagih pen kial kum sagih dinga, tua kialpi pen nasia lo mahmah ahih maninah a beisa hunah kum sagih sungah hauhna teng khempeuh nawmval inah leitung bupah kialpi tung ding cih Topa in hong hilhkhol hi. Tua pen mangkhiat theihna maw. Tun Pasian kiang pan hong pai pilna i cih pen bel hong tung ta hi ve. Buaina pen bel a tamzaw mite inah buaina pen a hang kithei lel ahi ve. Hong dong leng hih tengah teng khempeuh. Bang hangin Kawlgam khangto lo? A neu pen pan mu cun hong kipan hi a gol pen dong inah a ciat 50 peuhmah gen thei na nei vua. Ahi na leh tua kumpite hang, makai gina lo hang cia kipan inah a buaina pen mi khempeuh kithei ve. Ahi zong tua ahih leh tu laitakin bang maw taw, i gam sungah daihna om lo hangah khangto lo hi hang. Pilna taktak inah tua leh a kilem vet lo maw taw, ui le ngia a bang, ahih kei leh a kilem thei lo zawh ngei le ui a bang, hih thubuai teng khempeuh bangci bang kilemna piangsak ding, bangci sep ding cih pen pilna hi ta hi ve. Amen. Tua cia tua kialpi hun dinga kumpipa in tua le mawk peuhmah bangci ding hi hiam cia lungkham, mipilte khat bekin gen theih nei lo. Ahi zong Topa inah Joseph tungah a lapsang nadingin ah hauh theih nading vangliatna khat na pian tawh bang hi ta, pilna na pia hi. Aman tua pilna tawh, Pasian piak pilna tawh hong gen ahi ve. Topa, kumpipa, i sepzia ding pen hih na gam sungah mipil mahmah le a siam khat za pia inla, ama makaihna nuai-ah kum 7 i hauh kum sungin ah mun khempeuh ah godown lam ding, storehouse lam ding, antang a piangte mun dangah zuak lo ding, i gama nekval teng limtak khol ding hi hang. Tua ciangin ah mami khauhsuai tampi zong khol ding hi hang, tuate pen sepa paloi ciang maw. Coffee mix cih khawng, tea mix cih khawng, namkim in ah singteh mehga kipanin ah sauveipi a kikhom dingin ah bawl ding hi hang, godown tampi lam ding, kum 7 sung pen nasakin khua khempeuh gam khempeuh ah sum hi ta leh, an hi ta leh, mehte mehgat a bang khempeuh khol le hang, tua dan kiging khol le hang, kum 7 kial sungin ah thuak zo ding hi hang, do zo ding ci a gen ciangin ah kumpipa zong kumpi maimai nawn ah, amah zong a pil khat mah ahih manin, hih bang hunah kua koi lai munah mun pia ding a, kua makai semsak ding cih pen pilna hi ve tua zong. Amen. Tua ciang aman tua leh ka gam sungah nang zahin a pil kuamah om ken ci-in ah, tua na gen bangin nang tavuan la in ci-in ah Joseph a dingin ah zakhanna Topan thupha pia hi. Sun khat thu, zan khat thu in Pasian piak pilna tawh thonginn sung panin kumpi tokhom tungah Topan lamsang to hi. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian ciangtan kha kei ni. Nang theihna tawh ciangtan kha ken. Nang i gilat lohna tawh, aw, kei bel hih ciang bek hi ci kha ken. I Pasian pen ciangtan nei lo Topa Pasian ahi. Kawlpau panah bang ci ta, yin lo mahmah, kha lo, ahih kei leh du lo tawka ciang mah ci ve. Mihingte in ah i dip ciang i ngim leh kawng ciang tung kha ding cih ngimna hi ve. Ahi hang Efesa a lian 3 a neu 20 ah bang ci, i Pasian zia le lo pen eite ngaihsutna, eite geelna sangah khengval zawhna a sem thei Topa hi. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ei teng zong hih bangin ah America teng zihziah dingin ah, mawtaw hoih nono hawl dingin ah, an lim nono ne dingin ah, zi hoih khawng la dingin ah, inn hoih pen ah teng ding cih peuhmah i ngaihsutna in cin zo lo ding hi. Ngaihsun zong a ngaihsun kitawm mahmah ding hi. I ngaihsutna in gunkhawm a kheng lo pawl hi hang, ei khamtung mite. Gunkhawm khen a khuam lai maw cite hi hang, hai hai geuh. Ahi zongin ah Topa in ah gunkhawm khen cite dah sia hang genna leh Pacific tuipi nangawn kantan a hih lamah hong nawn phei Topa, hong lawn phei Topa hi. Amen. I ngaihsutna ciang bek hi leh niam mahmah ding hi hang. Ahi zong Topa pen ciangtan nei lo Pasian ahih manin nang lam panin ama sepsa tung khamuang inla, ama sungah tawlnga inla, Pasian piak a Jesu na ngah nak leh a Pasian pilna a ngah na hi ve. Amen. Bang hang? Na sungah Kha Siangtho teng hi veng. Isaiah 11 sung bang na gen ahi ta, khatvei simkhawm lai ni. Isaiah a lian 11 a neu 2na bang na gen hiam cih leh, Topa Kha in ama tungah ama mite a uk nading pilna, thutheihna le siamna pia ding hi. Amah in Topa deihna thei-in Topa zahtak ding hi. Hih lai munah Jesu tunga a om, Jesu sung Kha Siangtho a genna hi-in ah, tua Kha Siangtho mah eite sung hong teng hi. Hih a Mang lai bang ci hiam leh, "The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and of understanding," ci ngiat ahi ve. A tua Kha Siangtho ngiat pen pilna tawh a kidim Kha Siangtho ngiat ahi ve. Amen. Hih a pilna a nei lo, amah ngiat pen pilna Kha Siangtho ngiat ahi ve. Maw. Hih na, tua ciang theihna tawh kidim Kha Siangtho. Tua ciang the Spirit of counsel and of power, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Pasian zahtakna taktak le Pasian theihna taktak pen kuan bek pia thei? Kha Siangtho in hong pia thei. Tua i neih kei leh i zahtakna sikha kihtakna bek hi a, i sungtawng taktak pana zahtakna man le Pasian theihna kha taktak pen Kha Siangtho i lahna bek tawh a kinei thei thu na hi hi. Tua ciang tuni-in ah na sungah tua Kha Siangtho om ahih manin, pilna tawh kidim Kha Siangtho na sungah om in Pasian pilna a nei hi teh. Amen. Topa tawh na kizop nak leh tua na sungah pilna hong thokhia ding a, siapa gen man click cia hong kihongkhia ding a, na ngaihsut zia good idea bek hi lo, God idea Topan guan ding ahi ve. Amen. Good idea leitungah tam lua, ahi zongin ah i kitangsak pen godly idea, godly wisdom, Pasian kiang pana hong pai divine wisdom. tua Pasian pilna in ah tuni in ah khaktan khempeuh phultan a, lapsangna le Topa hong piaksa thuphate i ngah nading Topa in hong lamsang to ding hi. Ei khang nasia mahmah lai, i mailam ah i khangte nasia zaw kan lai ding hi hang. Halleluiah. Company lianpi neite, nasep tampi a guan zote, mipil minthangte, hiah zatui lamah na thak a mu thakte ci a kipan in ah Topa in i nuntakna sung hong lamsang to ding hi hang. Amen. Amen. Tua hi pen kiciangtan kha ken. Na minam hihna tawh kiciangtan ken. Na sangkahna lel tawh kiciangtan ken. Bang hang? Ciangtan nei lo Pasian nei cina, ciangtan nei lo pilna tawh kidim Kha Siangtho na sungah teng ngiat hi. Sumzonna lamah Jakob pen nidang in ah a i zualzual leh mi khawng a khem in ah, Kamkhen gen bangin ah, no Pasian nasemte baih mah lo ding maw ci ve. Thucin thudang teng tang gengen lel dih ci ve. Ko poisa nasep pen, ahi lo pipi khat pen, ahi ding a gen pen baih lo hi ci, thupuah tawm maw. Hi in ah Jakob pen a cil in amah zong a phuak tawm leh a khem ziauhna tawh sum ngah a, a hauh sawm pa hi. A upa kiang panin ah bemeh kuang khat tawh tagah za, tawh bang hi ta, gamluah za maw, tapa upa pen za a lei pa hi. A upa kinei in ah a pa kiang panin ah thupha a la sim pa hi. A tawpna galtai in ah a upa in thah sawm, a nam saupi tat kawm in ah, a Kawl la bang sa, nga mei ngu tat chin e ci a la sa kawm a lawmpa in ah a thah sawm ci a zak ciang ah a nu in ah, bawi, tai meng ci, zan khat thu a lawmpa galtai hi. Gun hong kantan in ah a pu Laban omna hong pai. Bangmah nei lo kawmkal ah zi hong deih sawnsawn lai. Tua pen i buaina khat mah hi. Amen. Kei zong ka ngimna bel 25, ka kum 25 pawl in ah zi nei ding ci a ka gen leh, tua Florida nu dim in ah, Zelpi vaw, zi neih khawng a baih hi kei ve, hong ci ve. Sun zi nei ding, nang koi ah koih ding, hi pah phot ei ve. Koi ah om ding, bang tawh vak ding. Tua bek tham lo, ta nei lecin naute khawng maw, cina pah pan zato kahna ol lo. Tua ciang mucu khawng, casang khawng kah le cu sin sap tam lua. Nang Pasian nasep khasum tawh bangci kivak ding, hong ci in ah, zi neihna teng bei didek ahi ve. Ahi hang kha pilna khat hong pian Topa in ah, hih nu kiangah saupi om ken Topa in ci. A gei-ah saupi na om leh zi ngah kei ni teng Topa in ci cia, kei zong paikhia pah lian. Ina, Jakob zong bangmah nei lo, a galtai dinmun pana zi hong deih sawnsawn lai. A pu i tanu Rachel a muh phet in ah, Kawlte pau leh min min cin tui tua de cihte bawl maw. Hin tua leh kum 7 thalawh ding, lawmpa nasia mahmah, a pu in zong okay ci. Tua ciang amah tua man khemna na thuak, a pu in pia vet lo. A u nu tawh na peisai. Ama mo kipi dan pen zankim nai 1 nai 2 pawla a mo pen khahse pan na nei. Tua cianga hi lana i mai khuh bang na khuh det a cia. Amah zong a lawmnu mahsa tawng cian gawp zingsang en le ka lai zai lia nei le la mawk a cia. Ai banga le cia. Sangngau le cia pu kiang pa bai them ci leuleu maw. Bai them. A pu in ah, e lawm, hong khem hi peuhmah keng ei. Ei ngeina ah, i ngeina kikan ci om ngei lo hi. Tua ahih manin ah a u nu la masa, a naunu deih leh kum 7 thalawh beh lai ding ci. Lawmpan pen, a thaman pen, lawmpan ah ama hauh nadingah a tanu tegel tawh sum met bawl ahi ve, a yin in bawl maw. Tua ciah, hia de, kei sa masi bu. Ka Zopau leh ma kei sa bu. Kum 7 hia de ci. A ni 7 ni ciang a bel peisa kik e maw. Hin cih nopna a pu in khem cih tanga khem. Ama thaman ding 10 vei khem. Cih nading thei lo. Amah zong giautau kei. Ahi zongin ah a pu tawh thuciamna a bawl, a bawl ahi Pa Pasian in ah a mang sungah Topan na hopih hi. Halleluiah. A mang sungah Topan a pilna, God idea na pia in ah vision na lak ahi ve. A mang sung bang mu mawk ahi a. A tuu a keelte tui dawn ding pai ciah aman tua singkung pawlkhatte singtehte pen a pawl a bawl in ah singnai khong tawh kala na cia in ah a pawl a pawl a bawl in ah a mang sungah pen tua ensak a a tah khempeuh, tua a en tuu keelte pen a suak khempeuh pen a pawl vive piang ziahziah mawk ahi ve. Tua pen a mang sungah Topa in ah sipuai bangci zon ding cih pilna Topa in na pia ta hi ve. I Pasian pen kha thu bek a pil hi lo, a na khempeuh a pil ngiat Topa hi. Pilna tawh kim Topa hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ciang a pu kiangah, pu, tuni a kipan kei zong kupai company kipan ding hing ci. E mawk tua leh i nasep, kei na kuan sem ding, ken hong sepsak ding ci hi ve. Tua leh i neisate bangci khen ding hi a? Tuni a kipanin ah, ganhing panin a piang khempeuh, tuu, keel, bawng hi ta leh, a pawl tawh ciang a gialte khempeuh kei a hi hen la, wan kalate nang a hi ta hen, na thukim hiam ci hi ve. A pu in a ngaihsun, a pu pen experience nei mah ciang, kum tampi a business a bawlna sungah a pawl a gial pen, gen a bawng bang hi leh, 10 sung manah, 10 sungah khat le nih a om leh a nasia mahmah hi ta ciang, hih pa hai tei ei ci a lawmpan na lungdam sim ahi ve. Okay ci a, tabaw tung i chet sa chok bawl in ah, tuni a kipanin ah nang a pen a pawl a gial teng hi ta hen, kei a pen wan kala teng hi ding ci. Tua leh tua ni kipanin ah amah zong kupai company sipuai hong kipanin ah, Pasian piak idea, Pasian piak vision, pilna tawh lawmpa hong kipanin ah, tui dawn ding hong pai a tuu a keel a bawng mai khempeuh ah, tua a pawl a, a bawl singhiangte lak in ah, lak thapai in ah, tua pan a a ganhing hong suak khempeuh pen bang beng piang ahi ta? A pawl vive hong piang ziahziah ta. Tua ciangah a pu in lamdang sa, i pawl a ziau i kei na khek kik ni ci leh, a Lai Siangtho na sim le cin maw. Tuni a kipan a pawl hi nawn lo ding, a gialte ci ni. Ci leh, tua leh a gial a ci lawmpan a gial na suai ziau in ah, tuate lak ziahziah ciangah a gial vive suak ziah leuleu. Kuama kham theih ding mang hi lo. A sep kawma Pasian pilna pia sawnsawn lai. Nidangah pen tuu keel bawng khempeuh mah lak. Tun pen mikim mai lak nawn lo ve. Kuate mai lak hiam cih leh, a lantata, a huk mahmah tate kiang bek lak se ve. A thahatte maw. Tua cia, tuate pen than maw cia. Tua teng pana nidanga kum khat sunga tuu bang pen 20 a ngah le tun 50, 70, a 100 pung ziahziah mawk ahi ve. A pu in a kum 20 om. Kum 14 a zi nih a dinga, G2 a dinga na sem in a, ama thaman om lo hi. Ahi zong Topa in a ama kum 6 sunga a sep pen thupha pian. God idea, godly idea, Pasian piak pilna tawh hong kalsuan ciang, hong kalsuan ciang, a pu khengval in a hau in, a pu taten haza, a pu in zong ensan in a, a mudah Jacob in, a za Jacob Topa in a, Jacob pen lamsang to mawk hi. Halleluiah. Tuni-in i nuntakna sungah, tuni-in a tual niam kisa kha mah ni. Aw, mite nasem bek ahih kei leh a niam penpen nasem ci-in a kingaihsun kha ni. Tuni-in a lungkham ding om lo hi. I Topa i neih nungsang, Jesu i dikna, Jesu i sianthona, Jesu i gualzawhna hi bangin a, Jesu i pilna hi. Halleluiah. Amen. Topa tawh na ton peuh le ciang, Topa in a pilna hong pia ding a, na nasepna sungah sum zon zia ding, pai zon zia ding, ahih kei leh pilna zon zia ding, bangci sang kah ding ci teel zia ding kipan Topa in a, ama pilna hong lah ciangin a, nuntakna kilamdang ding a, tuni-in ma tampi tun ding hi hang. Paunak 10 sung bang na gen ahi ta? Hei a mawl ciang a tat kei lehang ci ve maw. Hei a mawl ciang tat kei lehang tha bei-in kigim hi ci ve. Ahi zongin a pilna in vai tampi ah hong gualzawhpih hi ci maw. Tua ciang singphuk nih in a, khatpa pen kum tampi semsa, a hiang a nung deuh pan a nasem a lut pan a, za a khangpa, a khasum khangpa ciang a, a sem masapa lungkim lo in a, a supervisor pa kiangah complain kah in a, bang hangin a kei zahta kum sawt tampi company sem napi in, bang hangin a za hong khangsak lo, a nung pan a hong lut pa bang za khang hiam? Tua pan a na theih nop leh ama kiang va dong ve ci ve. Tua leh tua pan zong a za khangpa kiang dong in a, nang keima tuma peuh hong lut hi napi in bang hang za khang na hiam? Hehsa dot leh, nang singkung khat vei na phuk khit simin ci ve, na hei bangzah vei na tat ngei hiam ci. Lawmpan pen singkung khat vei a phuk khit sim a, a hei pen tat den ahih ciang a, ni khat a singkung lawmpan a nga a phuk laitak a, hei tattat pan a singkung sagih bang phuk ahih ciang a, a nasep zo zaw, a sepna thaman khang zaw, a hun tomno sungah za khang. Tua ciang tuni-in i hei cih pen bang ahi ta? I hei ma pen Kha Siangtho pilna hi ve. Halleluiah. Topa hong piak i tha i suan leh mihing i hanciamna ciang bek mah na ngah ding a, ahi khawm khat ciang tung kha mah ni teh. Ahi zong Pasian pilna, Pasian i vangliatna hei ma na suan a, na hei na tat a, Topa tawh na kalsuan nak leh, ci le sa pilna tawh a kingah zo lo, Pasian piak ciangtan nei lo thupha teng luang ding zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang a, Pasian in a thupha hong piak nop ciang, lam tuamtuam Topan hong a, Kawlte pau leh ciancian phanphan a thupha hong pia nuam Topa Pasian ahi hi. Amen. Gentehna in a Isaac bang pen, amah zong leitung gambup ah amau nuntak lai-ah pen kialpi tungin a, mi khempeuh gamdang pai-a om laitak a, Amah zong kithawi, passport ten visa bawl a kithawi laitak a Topa in ah, nang pen hih tai munah om in ci mawk ahi ve. Tua leh amah zong, aw Topa, bang vai om hia ci. Kial tung ci pen bang hi ta, kho hun kisia. Guah zuk hun a zu lo, zuk hun lopi a guah zu, lei khawng keu gawgawp, bangmah kicing thei lo, lo kikho thei lo, gan kikhawi thei lo. Tua hanga leitungah kialpi a tung ahi ve, nidanga sipuai pen maw. Ahi hanga Pasian bang ci ta, mi khempeuh genthei a haksat penpen laitakin Pasian in Isaac na hopih in bang ci ta, khaici tuh in ci mawk ahi ve. Topa, ahi banga le ci leuleu ahi ve. Hih a kialpi tung ci kin, kho hun hoih lo, lei kisia, kho hun kisia. Hih kawmkal ah khaici tuh ci bang, Topa, practical ciah kei, ngeina om kei. Ahi hang Topa in ah, hih ah om inla pau kei in, hih ah tu inla pau kei in, khaici tuh suk pen Topa in ci. Amen. Tua leh amah zong kuaman bangmah khaici tuh thei lo a, lo a kikhawh thei lo, a hamsat mahmah laitakin a neih khempeuh, khaici khempeuh tuh in ah upna tawh Pasian kammal banga khaici tuh mawk ahi ve. Pasian kammal Piancil sung bang ci ta, Pasian in ci ve, tua kumin a zah 100 buh atsak hi, Topa in ci mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tuni ei pen mite nung a zui dan na ning pawl hi lo. Pasian aw tawh kalsuan dingte hi hang. Halleluiah. Mite pai ta ci a pai lo, mite sem ta ci a sem hi lo. Topa hong sepsakna, Topa hong piak pilna tawh i sepna munah lawhcinna thupha om ahi ve. Amen. Tua leh hau, nak hau lo mah ahih manin ah, a gama kumpite sang hau zaw, Abimelek kumpi pan haza hi mawk ahi ve. Tua ciang aman bang ci ta, a gam mite zong haza ahih cianga, hih namdangte, maw taw, bangin ei sang hau zaw hiam ci-a lamdang sa ahih manin, ahih cianga hih pa bang hang hau hiam ci a kan uh cianga, aw, a tuikhuk hang hi. Amau gam pen tui hamsa lo mahmah ahih manin ah, a tuikhuk nei man hi. Hih tuikhuk hanga a lote kho zo a, hih tuikhuk hanga a gante tui pia zo a, a hauhna a zungpi pen tuikhuk hi cih amau mu ahi ve, mite muhna. Tua leh zan kim laitakin ah, a khuapih tangvalte va pai in ah, a thupha nak ahi, ama upna tawh kizui a thupha nak a ci uh, a tuikhukpi pen lei tawh vuk meimai mawk uh ahi ve. Lawmpa zingsang tui taw dia pai leh, a tuikhuk teng lei tawh na kidim. Tuni in ah, i nuntakna zong khat veivei, i ngah ngeina, i sumlutna, tua tuikhuk pen thupha a zungpi a khat veivei kingaihsun kha thei ve. Tua teng hong kivusak ciang, ahih kei leh hong kifaya ciang, nasepna panin ah hong kiphiuh ciangin ah, maw taw, ka laisai, ka tuikhuk, mite in ah leitung vusak ve ci kha ding hi hang. Tuni in hong gen nuam ing. I thupha zungpi pen tuikhuk leinuai lam pan hi lo a, tung lam pan hi zaw hi. Kuamah khaktan thei lo thupha nak a neite hi hang. Halleluiah. A Jesu i thupha nak hi. Amen. Tua na tuikhuk na suan leh tuikhukte kang thei hi. Khal ciang keu thei kha ding hi. Ahi zong tuni in ah a kang thei lo eite thupha nak a nei Jesu neite hi hang. Amen. Lawmpan khat to kik, Topan thupha pia leuleu, tui phul ziahziah. Lawmten vusak leuleu, phamawh lo, bang hang? Ama thupha nak pen nuai lam pan hi lo a, tung lam pan cih tel ahih manin, tuni in na nasepna zong hong a zate, hehna tawh thuk kik se kenla, tung lam mah en to in. Amen. Mun khat pan a kan hang, Topan a za, a kang, a gang zawn ah mun khat panin ah hong phulsak lel ding hi. Khat vei en pen i luan, a luan ngeina mah bulphuh kha den kei hi hang. Abraham in a silanu a zi Hagar le Ishmael hawlkhia inn panin ah, tui thawl khat le sunsiah beel tun in ah hawlkhia hi. Sehnel gam keugaw paikhiasak hi. Ni sa lua, gam keu lua ahih manin ah a tui hong bei, a nek dawn ding om nawn lo. A tawpna a naupangpa Ishmael a si ding dinmun hong tung ta. A nu pen en ngam nawn lo. Ama mitmuh ah a si ding en ngam lo ahih manin ah mun khat ah va bu in ah kap sim hi. Tua laitakin ah tua naupang i kahna aw Topan za in, Hagar tungah Topan na hopih ahi ve. Hagar aw, na gei en sin aw, ci ahi ve. A gei a et leh bang mu hi ta? Tuikhuk khat mu hi ci mawk ahi ve. Amen. Abraham piak pen tuithawl hi a, aman tua tuithawl bek mah na mitsuan ahih manin ah, hih pen ka thupha nak hi, om kei leh bangci nuntak mawk ding ci a, dawn khat, dawn nih, dawn thum, ahi lel tuithawl bek na mitsuan in a gei ah thupha mu kha lo hi. Ahi zong Topan ah tuithawl a bei zenzen hang, a kang ngei lo tuikhuk Topan a gei ah koihsan na nei hi. Amen. Tuni in na ngah ngeina pan thupha hong luan nawn lo hang, lau ken. Amen. Na muan na suan pente om nawn lo hang, lau ken. Pasian in nang a ding na gei ah thupha nak khat a koihsan Topan nei hi. Halleluiah. Halleluiah. khangnote hong hanthawn nuam ing. Hong ngai lo a, hong ciahsan, hong nuaksan a, hong kikhenpih tua na lawmnute khong ngaihsun kapkap nena nawn sai ken. Amen. Mangpau na bang ci, one go, two come, three ready ci ve. Amen. Khat a pai kia dang, khat in ngak thum bang a ready sam nai lai mawk ai ve. Pawlpi a Sia Ca Caw, a Zomin patawng ka phuahsak in ah. A lawmnu tawh kingaih lai ua kap zel, nui zel, kap zel, kikhen zel, kigawm kik zel mah zong Korea zat la zang na sa zaw lai ve, video bang zaih leng maw. Tua le khat vei. Ya, Sia Doctor Ong Mang kiangah amah zong a yin phon dan nei ve. Sia ye, ကျွန်တော့် ကောင်မလေး ကျွန်တော့် ဘယ်လိုဘယ်လို လုပ်သွားတာ၊ ကျွန်တော့် ဖုန်းလည်း မဆက်တော့၊ ဖုန်းဆက်လည်း မကိုင်တော့။ တော်တော် ရက်စက်တယ် ဘာသာ kap nena za thu, a lungsim ding a gen leh Sia Ong Mang na, ဆရာကျော်ကျော်၊ သိပ်ပြီးတော့ မစိုးရိမ်နဲ့နော်။ မိန်းမဆိုတာကတဲ့နော်၊ ဟို ဘူတာမှာ ကားစောင့်ရသလိုပဲတဲ့။ တစ်စီးလာတယ်၊ နောက်တစ်စီးလာမယ်နော်။ နောက်တစ်စီး ကျော်ကိစ္စ နောက်တစ်စီးလာဦးမှာ၊ မပူနဲ့။ နောက်ဆုံးမှာ အကောင်းဆုံး ရောက်လာလိမ့်မယ်။ Tua lawm a khitui nul lian in, a lawm a tha la lian in. Khat vei en pen ka laisai hi a hoih penpen hi mawk lo bang, tun sum tai ngei cia. Pawlkhat tena hun hoih lai cia a gengen pawlkhat nu veng. Tunin gen nuam ing. A beisa hunte sang na mailam ah na maingat hunte na sia zaw lai ding hi. Topa hoihna lian zaw lai ding hi. Amen. Amen. Pasian hong pia nuam peuh leh lamdang mahmah hi. Siamte ta zong hi masa khol lo in ah, i hihna bangbang ah Topa thupha hong pia thei lua hi. Kong pai cil masa i gengen theih zel mah bangin ah, 2014 in ah Sia Hangte pawl tawh, Sia Mah Jalite, Sia Kim Pa kong pai tung un ah, tun peuh leh hiah siapate in ah huah bank account khawng upna tawh hong honsak in ah, tua leh bank account card khawng khat ta len in ah, ko bel a nunga a kiat pawl sim dei sam ka ciang ua, hih phone number sam inla na card pen activate bawl in, ahih kei leh hih ATM ah khat peuhpeuh ua activate bawl in cih lai kisuang in ah, ko tua sim in ah, phone sam in ah activate bawl. Sia Hang pen aman na hawkkhia ziau e, bangmah thei khol lo i ciang. Tua leh khualzin ding hi ta. Airport ah tua lai pen van khat ap leng, a masa pen 25, a nihna pen 30 in ah, 55 bang kipia kha maw. In tua leh ko tua tengah check in bawl in ah, tua sum tah ciangah a card thun leng a sum na la ziau, na dok ziau in boarding pass hong paikhia. A yang Sia Hang a pen a thun nuna sum kila thei mahmah lo. Thun zel, dok zel, thun zel, dok zel. A yang a tawpna ah a boarding pass hong thotkhia mawk ahi ve. Tua leh siapa na lamdang zan ah a counter numeinu kiangah, hih ka lawmpa pen a set in sum la kei in, a yang boarding pass hong piangkhia ve na, bang i cih tam a ci a dot phei leh, a tua counter numeinu na a lai en zel, a set en zel, a lai en zel, a set en zel. Hih a set in ah sum a lak kei na leh ko zong la thei lo, a khawnkhong a puasak ci mawk ahi ve. Ko a kipilsak pian nang men 55 pia kha. Amah a milmil a sa thupha na sangsang. Pasian thupha hong pia nuam peuh, na hai tutut sal thupha ngah ding. Pawlkhat pen a khial thei phadiak leh maw, tua bangci dia a mulmul pian kha om phadiak ahi ve. I bangci dia na khawng a pal thei phadiak cih khawng, kuang khawng sawp leh a kitam pahpah phadiak cih khawng. Lungkia ken, amen. Na hihna banga Topan thupha hong pia thei hi. Topan thupha, i khialhna nangawn pen thupha leh hi vaw, amen. Topan khel ahi ve. Tua ciang note Topan hong it ahih manin hamsiatna khempeuh bangci thupha in hong laihsak hi ci mawk ahi ve. Amah bang i gen lo a, a ciah lam na buai mahmah hi ve. Japan li sa ah than kikaw ci a cil bang aisan ding mah kithawi kei. Koi lam pai ding thei lo aisan ding. A palikpa kiang dong sam in ah, a gen le palikpa nong, go straight bang a gen a lawmpan thei lo. No, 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 no. You go, I go, two go together. Tua tawh Kawlgam ciah kik zo le na. Thupha cih pen pil veva nong hi khol lo e. I hihna banga a i nemnimpi ma, amen. A teite na teina bang Topan thupha hong pia ding. A i mimilte na hi mimil banga Topan thupha hong pia thei veve ve. David in ah Goliath a do ding cianga Saul in muang lo cianga, lawm bang bang le tua le ka galpuan kisin phot dih ve ci ve. Ama ngaihsutna pen galdona munah pen bel kei puan banga galpuan le a nasia mahmah silh le bek zo dinga aman na ngaihsun ahi ve. David zong a kisin leh i neu lai-a i nute ahih kei leh i pate puan i kisilh banga maw, teite a nuai amau puan sung kimang kei de. Tua bang amah tawh kituak vet lo. Saul pen a tum, a tun zong sang ahih cianga a kisin le pai thei lo, tang thei lo kei cianga aman bang ci ta, phamawh kei kumpipa, kei ka tuucing puante mah tawh va kuan ning ci lel ahi ve. Amen. Nisim naisima a zat tuucing puante, tua ciangin a ciangkhutte, a sailite, a sailungtangte, nisima a kiveiveina, Topa a phatphatna sungah a zat vante mah tawh Topa in thupha na pia in, khatvei a kapna tawh Topa in a lutang khasak in ah, tua migolpipa na vat tum in ah gualzawhna na pia hi. Saul i puan i silh ciang bekah a gualzo ding cih hi tuan lo hi. Saul tawh kipat ciangah a gualzo ding cih hi tuan lo hi. Tuni na hihna ahi, na tuucing puan bang tawh Topa in thupha pia lel ding hi. Halleluiah. Amen. Mi puan copy tete kul se lo hi. Nang zia le nang tong bangin, na theihna le na omzia bangin Topa na muang peuh lecin, Jesu hong thalawhsa kei a hi, Jesu hangah mi a hi ci na um peuh lecin, na hong sem ding le gal hong dosak ding i Topa na hi zaw hi ve. Gal dona in Topa hi, Topa in ci lel ahi ve. Amen. Ei lam pan upna tawh i kalsuan nak le Topa in na a sem ei lamah a galdo, a gen, a umte tungah a up bangah a piangsak ngam Topa Pasian hi. Abraham zong pen Pasian thupha pia kei mawk in ah, kuama hazat theih hi peuhmah lo hi ve. Ama i za pen bang teng ahi ta, the father of faith ci-in upna pupipa. A nihna bang, midikpa. A thumna, the friends of God ci-in ah Pasian i lawm. Lai Siangtho i ciapteh maw, ama za pen nasia mahmah hi ve. En pen Lai Siangtho i sim ciangah Abraham pen upna pupipa ci ciangah a hangsan gemgam le lau a nei lo sakha hi ve. Ahi hang ama zong ei tawh na kibang lel ahi ve. Ahi na le Egypt gam va pai va zin uh. A lawmnu pen Facebook pana minthang kei mawk, laih tam ngah lua. Kumpipa nangawn in ah en kei in ta mawk i cia. Lawmpa lau kei ta hi ve. Hia a comment pana kua na hiam, pasal na nei na hiam, single na hiam, na gei a putekpa kua hiam, liamluam mahmah cia kidongdong ahi cianga. Lawmpa lau simsim ta hi ve. E maw, ka zi hong kideih gawh manin kei hong kithat mawk leh cih lau ahi cianga, a zi kiangah a zi pang bela, Messiah kidot leh, na gei a putekpa kua hiam ci-in kidot leh, ka pasal hi ci ken la, ka sanggampa hi ci-in la khem in ci mawk ahi ve. Tua pa pen kua hiam cih leh upna pupipa hi. Halleluiah. Midikpa hi. Pasian lawmpa hi. Amen. Nasia mahmah napi-in, ahi hang ei tawh na kibang lel ahi ve. Mi tuampi nei tuan lo maw. Eimah banga lau thei, na palau thei, na lunghimawh thei, khatvei huih khawng na khah kiaukiau thei, amah zong mutpu na sem thei. Tua le kumpipa in ah ka sanggampa hi ci leh, e, sanggampa hi leh hong pai oh ci-a lawmpa na la lian ahi ve. Lawmpa lawp lua kisa, bawlung sui ding mah a gawl khum ding a lawmpa na kithawi kei ta. Ahi hang Topa in ah zana bang ci ta, a ni katna lakah sui kha lo ding hi teh ci lian. Amen. Su kha ken, a mang lah, you are a dead man ci lai ve. Nang pen na suk a leh misi, Kawlte pau leh thi lo a mi puan tua me ci lian. E, ahi banga Topa, ka pasal ci lopi, a sanggampa ci ve leh, hi kei, kamsangpa zi hi ci mawk ahi ve. Amen. Ka kamsangpa sukha lo ding, na sukkhak leh kidawm ci lian ahi cianga. Lawmpa pheksa. Tua ciang Topan bang ci lai ta, mawk ciahsak lo ding. Ka lawmpa hiah a teek hi. Lawmpa pen na kap nena kei ding, zan bang ci dia, zan semsem a lungzuang semsem ahi ve. A khua bang dam kei ding. Tua laitak a la phuah khat bang hiam cih leh, ဘယ်ဆီကို မင်းရောက်နေမလဲ၊ ဘယ်သူနဲ့ မင်းရှိနေမလဲ၊ ဘာတွေကို မင်းလုပ်နေမလဲ ci-a lawmpa guitar tawh sak tun, nung ciah lip in a sak pat ahi ve maw. A taka tua hun lai-a Abraham in a phuah lai ve. Ahi hang tua kikala Topan amah na theih loh hang Topan na na sem. Halleluiah. Sukha lo ding, hih pen kamsangpa zi hi. Ka mipa Topan na ci lian hi ve. Kamciam, ka kamciampihpa hi. Sukha lo ding. Na sukkhak leh hamsiatna ngah ding. Manlang khahkhia. Mawkha lo ding. Na ciahsak ciangin ah tuukel bawng gan honkhat leh sila numei pasal honkhat pia. A pai lama Sarah guak pai hi napi-in, Hong ciah lam ciang vui khualiang a hong ciah nainai. Thupha lompi tawh hong ciah hi ve. Halleluiah. Bang thupha ngai a? A pil luat man, a smart man ahi lo hi ve. Khial pipi mah Topan thupha pia teitei hi ve aw. Halleluiah. A kicing lopi mah Topan ompih teitei. Topan angvan teitei. Amen. Ka mipa sukha lo ding. Tua a lak mana kumpipa huang sunga numei khempeuh Topan a dan pia mawk ahi ve. Bang hang ka mipa sukha na hiam Topa heh mawk ahi cianga. Topa pen ei lam a pan ciang maw, nasia mahmah mawk hi guai. Kuama ci thei lo. Taya kei ci le Topa ei lam pang limlim ahi cianga. Numei teng naubu kikhak in a kuama peuhmah nau suak thei lo. A kan uh cianga hih pen Pasian mipa a sukkhak man hi ci cianga tua le Topa na Abraham sam kik inla thu ngensak in ci mawk ahi ve. Tua le Abraham phone sam, Abraham hehpihna nong pai thei diam, bang vai-a thupha hong pia lecin ci a ci. Abraham a tun cianga bang thu ngensak. Topa amaute mawhna na maisak in. Hih pian nong ahi ve. A takah pen Topa kei mawhna maisak ci dih ahi ve. Ahi na le. Ahi hanga Topa na amaute mawh maina thu ngensak in ci mawk ahi ve. Topa a mawhna uh na maisak in. Thupha a piak mawk le tua khit a pawt ziahziah mawk ta. Nauki a bang kalsim a palen tungah bang ta nawn lo in a Pasian thupha naubu honsak. Tua dan a pian pen nih vei. Pharaoh Egypt gam ah khat vei, Abimelech kumpipa kiang khat vei. Cihnopna munah Pasian thupha a piakte pen a pia hi mawk lel ahi ve. Amen. Tua ciang ei hanciam man, ei hoih man lo in a, Topa ei tungah hong hoih ahih manin, ama hehpihna kipkhawk ahih manin a, i sepna khempeuh ah hanciam ah i sepna thupha om, khatvei khial tutut ah i sepna nangawn Topa in a thupha hong heisak lai hi ve aw. Topa pen a hoih dan uang lua ci vo khatvei lai. Topa hoih dan uang lua liang ahi ve. I khuak i bat zawh loh zah khop a Topa hoih mawk hi. Amen. Amen. A tawpna dingin ah tua thupha hong piaknate a hang tampite sung panin ah Topa in ah bang hi ta, kong it manin ah thupha kong pia hi ci-in. A nihna bang hi ta, Peter masa, Peter nihna a lian 1 neu 9-na sungah note pen khuamial sung panin ci ve. Khuavak sungah hong koih Pasian i gong cizu, Pasian i hoihnate a kilangsak dinga Pasian teeltuamte nei uh hi Topa in ci ve. Amen. Topa in ah ei tungah geelna nei a, hong piak thuphate Topa in geelna nei a, ama hoihna, ama itna, vanhauhna, vannopna khempeuh i nuntakna pan leitung mite in kilangsak dinga, tua a mute in Pasian kiang hong pai nadinga Topa in ah a thupha hong pia ahi hi. Egypt ah kum 400 saltang thaman ngah lo. A suahtak ni-in Topa in ah ngun le kham hauhnate pia ziahziah, pia ziahziah. Ama sungah Topa in ah transfer mawk ahi ve. Wealth transfer kici maw. Ban pana sum kha banga Topa in ah a khak dan baih mahmah lel ahi ve. Zingsang khat thu a, God has a payday ci bangin ah Topa in ah lokik ni khasum san ni hong tun in ah kum 400 a ngah lo teng khempeuh zingsang khat thu, ni khat thu in a lo thei Topa hi. A beisa hunah sum kisa na hi hiam? Khemna thuak na hi hiam? Ahih kei leh na kicelh loh manah supna thuak maw? Innkuan sung buainate, ka laisai tua hunah gina kei ta kingei, ka khentat dan khial kha si nge ci-a a beisa hunte pammaihsa kisik kik na hi hiam? Tunin hong gen nuam ing. I Pasian pen the God of restoration. Hong lam kik, hong dim kik Topa hi. Ei Zomite pauna tuibuasa kiluak kik thei lo ci napi-in Topa sungah tuibuasa Topa in dim kik thei hi. Amen. Amen. Kum 400 sung a sup teng khempeuh Topa in ah ni khat thu in loh lel hi. Tunin na sup na zannate mi tung khasiasia nawn kenla, leiba hong kila, hong kipia nawn lo, kimangngilh bawlkhem, na sik hang nang sang amah heh zaw lai. A pia dingte lungkhamna, nang bang lungkham ciang hap thei lai pawlkhatte. Na ngah kik zenzen lo phamawh kei. Amen. A thuman lo pian na inn teng kisut maw? Ahih kei leh na leitangte hong kisut maw? Khatvei ciang i lungbuaisak mahmah hi. A zong siapan bang ci e, tuate khah khia lel in ci ve. Amen. I Topa lamen peuh leng Topa in ah tua leitang sang ahih kei leh khamkhi sang ahih kei leh i supte sang a lianzaw thupha hong dim kik thei Topa hi lel ahi ve. Hih Paikhiatna sungah Topa in bang ci, Israel mite thu khen ciangah tuu a kiguksak na om uh leh ci ve. Tuu khat adingin ah li kipia kik ding hi. Bawng a kiguksakte na om uh leh lungkia kei un ci ve. Tua gutate a kiman a ahih kei leh zong a dang tua kimat ciangah tua bawng pen a zah nga loh kik ta hen ci mawk ahi ve. Khat a mangte khat ngah kik leh tua pen thuman ahi ve. Ahi hang Topa pen a thumanna uang lo liang, a hoihna uang lua liangin ah, khat a mangte 1000 a man leh, tua gutate in ah li liau kik ta hen. Bawng a man leh nga pia kik ta hen. Cih ciangah tam semsem leh tam ngah sem dong cih ni lai ve. Amen. Pasian hoihna pen lamdang. Tua ciangah hih Topa hong piak thuphate, sun khat thu zan khat Topa in ah amau sungah wealth transfer ziau. Ahih leh tua leh sehnel gamah Walmart om maw le guai? Ha? Meiza khawng om maw? Ahih kei leh, bang i ci, Woodland Mall khawng om khol lo ve. Ahih na leh sehnel gam keu lakah a vak ding pen bang kham kisam hiam? Ngun le kham bang kisam? Kanaan gamah lah hauh cih takah hauhna om mawk a. Ahih na leh bang dinga Topa in thupha pia a deihna khat na om ahi ve. Bang hun hong kilang hiam cih leh, Topa in a biakbuk hong lam ding ciangin a mite kiang pan, ke tun Egypt gamah hauhna na ngah khempeuh tun a hang pen tun Pasian biakbuk a lam ding hi ta hi hang e, Topa in ci hi ve. Amen. Tua thupha pen ei ngiat ding, i enjoy ding, ei zong i nopsak ding tua bek tham lo in ah, Pasian i biakbuk lam nading hi. Amen. A keugaw mahmah sehnel gam laizangah Pasian tenna biakinn lam ding hi hang. Tun ahih leh tua biakbuk pen bang ahi ta? Gupkhiatna a ngah nai lo khat in ah Jesu gumpa honpa hong sanna ahih leh a sungah pen Pasian biakbuk hong piang ta hi ve. Tua a lam dingah Topa sapna ngahte hi hang. Topa mission a semna sapna ngahte hi hang. Halleluiah. Amen. Tua ciah tua thupha kitam ze hi hang. Lai Siangtho mun khat en le hang. A tawpna dingin ah Isaac, Joseph pen Pasian i gen bangin ah a mang hong tangtung takpi in, kumpi in hong dingin, thuneihna khempeuh ama khut sungah hong om ta hi. Tua ciangin ah a unaute mai kilakkhia in ah, kei pen na sanggampa uh Joseph hi ing, i pa va sam un, ci-a a pa samsak uh hi. A pa a sapsak ciang bang teng kengsak ahi ta? ငွေအချက် 300 နဲ့ အဝတ် 40 ဘူး၊ အဝတ် 50 စုံကို ထပ် ပေး၏။ အစ်ကိုရှိသမျှတို့အားလည်း အဝတ် 40 ဘူး ပေး၏။ A ute pen puansilh khat ta pia. Ahi hangah Benjamin tungah pen sum 300 le puankhek ding nga pia ci se hi ve. Benjamin pen aitawm it phadiak ahi ve. Bang hang? Amau a pianna a nu kibang lian ahi ve. Maw. Tua ciah ei pen tu laitakah Benjamin generation ci-in ah siapipa Joseph Prince ah gen ahi ve. A dang 10 teng pen nu kibang lo. Maw. In ahi hangah hih Joseph le Benjamin a pianna a nu a kibang laigui zom lian in ah, hih Joseph pen Jesu limlahna hi ci-in siapa in hong gen ngei maw. Hi in tua Joseph pen Jesu limlahna hi in ah, ama pen a u sanggamte in a zuak bangin ama zong kizuak maw. Mawhna kizet, mawhna sung kia lo, tua pen Jesu kizet napi in mawhna in amah zo lo. A u sanggamte in a nial laitak amah pen gamdang mite lakah kumpi in a suak. Tua bang takin ah Israel mite in ah Joseph a nial laitakin, Jesu a nial laitakin, Jesu pen namdangte na sangin kumpi le Topa in amah na sang hi. Leitungah kialpi a om laitakin ah Joseph khut sung panin nuntakna an kihawmkhia. Tua bangin ah leitung in nuntakna an hi Jesu khut sung panin ah kihawmkhia thei bek hi. Amen. Joseph pen Jesu limlahna hi a, tua ciangin ah ei pen Benjamin-te limlahna hi hang. Maw, bang hang? Roma lian 8 sungah tukum pen laptohna kum i cih bangin ah Pasian in ci ve, tate lakah tua Jesu pen tapa upa pen dingin teel hi ci mawk ahi ve. Jesu pen Pasian tate sungah bang ahi ta? Tapa upa pen. A nung pana a piang eite pen ama sanggamte. Tua ciah Zangkong i pawlpi ah nukam khut koi a tumtum nunah thu nget ciangah a kuci Jesu ye ci-a awng tautau kei ve. Jesu pen i upipa zong ahi hi. I Topa zong hi. I kumpipa zong hi. Amen. I siampi lian penpa zong hi. I lawm hoih pen zong tua ciah, He is my everything. Jesu pen ka bangkim i cih pen tua hi ve. Amen. Tua ciah Jesu zong Kha Siangtho mah pana i pianna i nu kibang Kha Siangtho pana a suakkhiate maw. Tua ciah ei pen a zah nga thupha a ngah dingte cihna hi ve. Amen. A zah nga cih pen nambat nga pen grace, hehpihna a genna hi in ah, a kilawm lo thupha, mite in ah khat a ngah laitakin eite pen a kilawm lo zahkhop a thupha a zah nga a ngah dingte hi hang. Tua ciah i pa va sam unla, hih gamah i na muh hak Pasian i hauhna ka hauhnate na gen un ci-a a pa kiang sawl ahi ve. Tua ciang a sawl ciang bang gen ahi, bang puasak ahi ta? A neu 23, Piancil 45 neu 23 ah a pa kiangah ci ahi ve. Egypt i a hoih nono, maw taw, tua a pua leng 10. Tua ciangah lampi ah a nek ding uh moh a kipanin ah, sapitte a kipanin ah, nek theih tuamtuam a pua sakol 10, sakol tawh genteh zon in maw. Tua ciangah tua 10, leng 20 tawh hauhna dim a paisak in ah a pa va samsak ahi ve. Siamah nen khat vei nung zang ko hun zang in ah, 24na a ute vaikhak in ah, lampi ah na kitawng het kei un maw ci a, a neu pen man a nau tum pan a ute vaikhak ahi ve. Amen. A ute pen hih leng teng khong thupa teng na kitutu kha le ci lawm man thei ciang a, na kitawng vet kei un ci-in limtakin vaikhak hi ci. Tua le a pa kiang tung in ah, a pa kiangah gen uh ahi ve. Pa, na tapa Joseph hing lai hi. A pa in ah, um kang piang kiak ci. Hi lo, ama kumpi na suak in maw, a nasia lua kisa, a puan tualpi tawh ko bang thei pak lo in ah, a tawpna hong kila ciang ko thei pan in ah, i lawmpa pen mi maimai na an langte na hi gige hi Topa aw ci a gen ahi ve. A pa in ah, um kang piang kiak ci mawk ahi ve. A thu a zak ciang ci hi maw. Jakob in ah a lungsim tha nem hi, amaute gen thute um lo hi ci ahi ve. Tuni in ah leitung mite zong Jakob bangin ah, Jesu nungta hi, Jesu hong it hi, ka Pasian hau hi ci a, a thu bek tawh i gen ciang mi pawlkhat in na um zo pha lo ding ve. Ka Pasian hau ci, na Pasian hau le nang hi ci ding thang ding ni hiam hong ci nuam pawlkhat om kha ding ve. Ahi na le. Ahi zong a neu 27na, သူတို့သည်လည်း ယောသပ်ပြောသမျှသော စကားတို့ကို ပြန်ပြောကြ၏။ Joseph i gen thu khempeuh a pa kiang gen kik uh hi. Tua ciangin ah a pa Jakob in ci ve, ama tuan nadinga Joseph i a piak lengte le tua hauhna khempeuh a muh ciangin a tha dim hi. 28na, Israel in ah bang ci ta, kei pha zo, ka tapa nungta hi, amah tawh kimu dingin va pai ning ci-in um hi ci pan ahi ve. Halleluiah. Bang ciangin um ahi ta? Kam gen bek tawh um lo in ah, a gen banga thupha a dim let a a piak leng 20te a muh ciang ka laisai. Hi mah ei, ka tapa Joseph nungta hi. Upna hong piang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in u le nau sanggamte, nungzui tampi takte in ah Jesu i nuntakna, Jesu thu bangci gen uh ahi a, teci tawh gen uh ahi ve. Amen. Kampi bek tawh hi lo, ka laisai tangthu gen bang a gen bek hi lo. Jesu vanglian a cih leh Pasian vangliatna kilang takpi hi. Jesu damsak hi a cih leh cinate dam takpi ahi ve. Amen. Tua ciang Pasian i vangliatna teci, Pasian piak leng, Kha Siangtho letsongte, Pasian i hauhnate mite in a muh ciang, tuni-in ah, aw, Joseph, Jesu nungta ei. Ko zong tua Pasian bia nuam ung, Pasian kiang va zuan ung ci-a, tua tecite in ah Pasian muhna hong hisak ta ding hi. Halleluiah. Tuni-in hong kilanglang ta hi. Hih gam sungah ei mite Topa'n thupha hong pia in. Nungin zong Bethel ka pai uh leh Falam pawlpite khat bang, a biakinnpi uh pen gol lua, Mang pawlpite khat, cash tawng a lei mawk in ah, a Mangkangte si bup dektak liang ahi ve. Ahi banga le refugee gam thumna bel ah, refugee gam bel ah hong pai napi in, bang hangin ah hih bang mawtaw hoihte tuang zo hiam? Hih banga bang biakinn hoihte lam zo hiam? Ei pawl zong ahi ve. Ahi na le pawlkhat bang food stamp siau a pai, ahi pen MK khong, LV khong tawh nasia mahmah ahi ve. A zum a ten ahi banga le ci kei ta. Pawi khong kibawl le, refugee te pawi khong kibawl le pen, a Mangte te pen second hand, third hand mawtaw khong pai lingling in. Ei pawl pen latest mawtaw khong tai sia sakol tal vive pai ciang, ahi banga le lawmten ci ta ahi ve. Amen. Cihnopna tuni-in ah Pasian pen thupha hong piak ciangin kha thupha bek hi kei. A um lote in ah a up zah khop dingin ah sakol leng thupha a sawmsawm a na nung pan ah hong zuisak nuam Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuate tungtawnin Pasian gam hiah a keugaw leitang tungah Pasian gam a lam dingah Topa in eite thupha hong pia hi. Blessed to be blessed. Nang thupha kong pia dingah tua tawh khawl lo in ah, nang tungtawnin pai beh suak in ah leitung mi khempeuh in ah thupha ngah ding hi, Topa in ci hi. Amen. Upna tawh pulak lai ding. I pawlpi Topa in hong lamsang lai ding a, a sawt lo in biakinnpi zong hih step thum i gen pen a sawt lo a hong tangtung pahto lel ding hi. Amen. Tua bek tham lo in ah mission nasepna kibehlap lai ding a, Kawlgam bup ah Pasian vangliatna a thu bek tawh hi lo, Pasian hauhna tawh, a vangliatna tawh Pasian teci a kilangsak Topa telte hi hang. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah i gen thu teng khempeuh khup lehang, singlamteh hangin ah hamsiatna pan thupha hong eisak i Topa in ah hong it lua hi. Ama hoihna namkim tawh hong zem Topa hi. Pilna thupha hong pia hi, ngaihsut theihna thupha hong pia hi. A nam tuamtuam tawh i siam lo mah, siam lo kawm pipi mah le pil lo kawm mah kicing lopi thupha hong pia lai ding. A hangin bang, tuni-in ah Jakob bangah a um pakpak lote mai-ah Pasian hoihna, hih mite Mangkang pan hong pai, tua hih America gam a minthang mahmah Mary Hickey a cih bang maw, Marilyn Hickey. Tua ciang Kawlgam pai ngen, aman bang gen hiam cih leh, i pawlpi ah Zangkong a phatna pen nasia mahmah hi, Zo un khawng deihtak a tawn ziah, lam ziahziah. Hong et ciangah aman bang ci ta, na mel na sak ka ciang lah hauh mel khol kei teh ci ve. A hiang a Pasian na phatna uh pen nasia lua ci e maw. Hi thei leh America gam a om mikang thu-um mi khempeuh Kawlgam ah hong paipih nuam ing ci lai ve. Cihnopna maw, tuni-in ah leitung mite in ah bangin ah sum i nei pah lo hangin ah i sunga Pasian lungnopna ngiat uh teci ta hi ve. Halleluiah. Hihte lah hauh tuak lo napi-in a lungmuang kei. Leiba nei napi-in thau semsem ahi banga leh mite in ci ding hi ve. A hiang kuamah piak theih loh lungnop ei sungah na om ahi ve. Amen. Mite in, oh, a bang ci na uh a, na lungnop tuak si e, na innkuan a nuam kei mawk si e, bang ahi a? Oh, Jesu itna, daihna, Topa sungah lungnopna ko na nei veng. Tua in ah mite suaisawng ahi veng. Tua bek tham lo-in ah, a pualam a kimu thei Pasian hauhnate in mite hong muh ciangin ah, oh, tun um ta ing ei, Topa Jesu nungta ei ci-a Pasian theih nadingin ah Topa ama thupha tawh phungvuh hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi-in ah ding to ni.